Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi ya. Sesi PDPR pagi ini coba teruskan ya untuk kelas 4 murni. Oke, jadi tajuk pagi ini coba akan sampaikan tajuk 8.2 ya, yaitu jadwal berkala unsur model. Oke, mari kita teruskan. Oke, ini adalah jadwal berkala unsur model ya. Kalau kita lihat jadwal berkala ini, kita akan lihat ada kumpulan, ya ada kumpulan, ada kumpulan di atas ini dan satu lagi kala ya. Oke, sebelum itu, pernahkah pelajar melihat jadwal berkala ini? Untuk makluman pelajar ya, jadwal berkala ini sebenarnya kamu sudah belajar ya semasa di tingkatan satu. Ya, tajuk ini kita ada sentuh semasa di tingkatan satu. Maknanya pengetahuan sedia ada kamu itu tentang jadwal berkala ini sudah ada lah ya. Tetapi untuk di tingkatan 4 ini kita akan melihatlah jadwal berkala ini secara lebih terperinci ya. Oke. Jadi dalam jadwal berkala ini dia ada dua bagian. Satu kita panggil sebagai kumpulan dan satu lagi kita panggil sebagai kala. Apa dia kumpulan ini? Terus menegak dalam jadwal berkala unsur modern disebut sebagai kumpulan. Terdapat 18 kumpulan ya dalam jadwal berkala ini yang ditulis dengan nomor 1, 2, 3 sehinggalah 18. Kala pula merujuk kepada unsur yang disusun dalam baris mengumpuk. Ya, terdapat 7 kala dalam jadwal berkala unsur modern. Di bagian bawah jadwal berkala unsur modern terdapat dua siri unsur dengan nomor proton yang bermula 57 hingga 71 ya. Kedua-dua siri ini kita kenali atau kita sebut sebagai siri lantanida dan juga siri aktanida. Jadi itu penjelasan cikgu ya tentang jadwal berkala yang kita lihat dari bagian kumpulan dan juga dari bagian kala. Dalam jadwal berkala kalau kamu lihat di sana ya, dia ada, kita ambil contoh di situ ya dalam inilah. Di situ kita nampak ya maklumat yang ada dalam jadwal berkala ini dia ada satu nomor. Dia tulis itu nomor 1. Nomor 1 itu mewakili nomor proton. Yang kedua dia tulis ada simbol H. Ya, ada simbol H. Itu mewakili simbol unsur. Ya. Kemudian di bawah itu nama unsur. Ditulis dengan jelas. Ya, hidrogen. Ya, hidrogen. Dan satu lagi maklumat yang kamu nampak nomor. Ada lagi satu nomor di bagian bawah ya. Di tengah-tengah bagian bawah itu, nomor itu mewakili jisim atom relatif. Ya, jisim atom relatif ataupun jar. Jadi kamu boleh lihatlah setiap peta-peta itu dia ada nomor proton, dia ada simbol. Sebagai contoh di sini berapa simbolnya? Juga pun tidak boleh zoom. Kalau kamu tengok dalam buku teks boleh di zoom lah. Ya, cikgu tukar dulu cikgu punya slide ini yang boleh, ini tak boleh zoom ya. Sorry. Di sini boleh di zoom. Jadi ini lebih besar sedikit lah dari tadi ya. Kalau kita lihat contoh di sini ya, di sini ini Li. Ya, Li. Masih kecil sebenarnya. Coba tengok dalam teks. Teksnya juga boleh kasih besar.
Alright. Ini cukup besar kan. Ya kalau tadi itu dia tabrak boleh. Oke. Jadi seperti yang cukup bagi tadi dalam jadwal berkala ini dia ada nomor ya, di atas tuh nomor 1. Itu tadi apa? Kalau kamu masih ingat, nomor proton. Kemudian ada simbol kan huruf H. Huruf H ini mewakili simbol bagi unsur. Pas itu di bawah itu ada nama lah hidrogen, dan di bawah ada satu lagi nomor, di tengah-tengah kita panggil jar, jisim atom relatif. Oke, mari kita lihat contoh lain ya. Oke. Oke, ini nomor 3. Nah, ini maknanya dia punya nomor proton 3 lah. Oke. Oke, dia punya singkatan dia Li. Li. Nah, apa dia Li ini? Oke, unsur itu ialah litium. Ya, litium. Oke, berapa litium punya jisim atom relatif? Tuh 7. Ya. Oke, kita lihat lagi contoh lain. Semakin ke bawah nomor proton itu semakin besar ya. Nah, kita ambil lagi ke bawah. Oke, ini. Contohnya, oke, nomor proton dia di sini 55. Simbol unsur dia CS. Nah, CS. Nama unsur dia cesium. Cesium. Oke, dia punya jar dia. Dia punya jar 1, 3, 3. Oke. Jadi nanti kamu boleh explore lah di sini ya, kamu boleh explore. Judul berkala ini kamu akan nampak lah ya. Semuanya ini ada 118 ya, ada 118. Ini yang terakhir lah. Ya, nomor yang terakhir ini nomor proton dia 118 ya. Oke, kalau kamu tengok di sini 117, 16 ini dia tidak ada dia punya jar kan? Tidak ada dia punya nomor jisim atom relatif, dia tiada ya. Tiada. Oke. Oke. Oke, balik kepada slide tadi di sini. Zoom dia supaya lebih jelas lah. Oke. Jadi jelas ya di sini. Apa yang coba sampaikan ini juga harap kamu boleh paham lah nanti. Oke, yang seterusnya dalam jadwal berkala ini kita lihat ya, unsur-unsur ini dibagikan kepada kumpulan logam. Oke, separuh logam dan juga bukan logam. Jadi macam mana kita mau tahu? Oke, berdasarkan warna. Berdasarkan warna ya. Berdasarkan warna di sini kita boleh mengenal pasti bahwa oke, semua yang ini nih warna kuning-kuning ini adalah logam. Manakala yang berwarna apa ini merah-merah kan ya. Oke, ini pula adalah separuh logam, dan yang ini pula ini merupakan unsur yang bukan logam. Nah, kita tidak pastilah sama dia cair ataupun gas. Oke. Kalau separuh logam ini bermaksud separuh pepejal, separuh cecair lah ya. Oke. Jadi itulah ya perkara-perkara yang pokok yang kamu perlu jelas apabila kita terangkan tentang jadwal berkala ini. Oke. Jadi ini ya Sri Lantanida. Oke, sudah cukup jelaskan tadi. Oke, kita teruskan. Oke. Jadi jadwal berkala unsur moden ya. Apabila merentasi kala ya dari kiri ke kanan, didapati sifat kimia dan sifat fisik unsur berubah secara beransur-ansur, di mana sifat logam berkurangan dan sifat logam meningkat. Oke, yang seterusnya perubahan sifat oksida daripada oksida base kepada oksida acid, dan sifat kekondaksian arus elektrik semakin berkurangan. Oke, teruskan. Oke, prinsip susunan dalam jadwal unsur moden ini ya. Oke, jadi jadwal berkala unsur moden ini ada dia punya tata cara ya. Oke, saintis telah menyusun jadwal ini mengikut tata cara dia lah. Oke, jadi jadwal berkala unsur moden ini disusun mengikut tertib menaik nomor proton, yaitu dari kiri ke kanan. Oke, jadi ingat ya, nomor proton itu dia berada di atas tuh kan, nomor pertama itu. Nah, maknanya dia akan susun begitulah, daripada 1 sehinggalah 118, daripada kiri ke kanan dan dari atas ke
ke bawah. Nah, apa maksud dari kiri ke kanan? Oke, maksudnya beginilah ya. Dari sini dia akan susunlah dari kiri ke kanan. Nah, 1, 2. Habiskan. Nah, dia akan turun ke bawah. 3, 4 sampai 10. Nah, dia turun ke bawah. Begitulah seterusnya. 36, 37 udah susun. Nah, dari kiri ke kanan dan dari atas ke bawah. Itulah dia punya prinsip ya. Oke. Nomor proton ditarifkan sebagai bilangan proton yang terdapat di dalam nukleus sesuatu atom. Nah, jadi kalau nomor dia 1 maknanya bilangan proton dia 1. Kalau nomor proton dia 56 bermaksud bilangan proton dia juga 56. Oke. Oke, seterusnya susunan elektron unsur ya. Oke, bagi atom neutral bilangan proton adalah sama dengan bilangan elektron ya. Nah, bagi atom neutral bilangan proton dia sama dengan bilangan elektron. Oke, elektron akan memenuhi petala terdekat dengan nukleus dahulu ya. Oke, elektron hanya dapat diisi dalam petala baru apabila petala sebelumnya telah diisi. Oke, jadi di sini ya, kalau kita mau mentafsir ya gambar susunan elektron sodium 23 nih, ya dari susunan. Oke, petala ini yang macam dia punya, kalau kita lari itu lorong, lorong pertama. Baru-baru ini suka Olimpik kan. Dia lebih kurang, kalau lebih jelas cukup kita dia lorong pertama lah, lorong pertama ataupun dalam susunan ini kita panggil dia sebagai petala. Ini lorong pertama, oke, lorong kedua, dan juga lorong ketiga. Oke, dua ini bermaksud ada dua di sini. Ada dua titik hitam ini, nah. Nampak kan? Ada dua titik hitam pada petala pertama. Oke, pada petala kedua 8. Dari mana nomor 8 ini? Kamu kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lah 8. Oke, pada petala ketiga, oke, ada berapa? Ada 1 saja kan? Nah, itulah 1. Oke, nah, jadi begitulah susunan dia punya elektron. Elektron ya. Jadi elektron ini dia akan mengelilingi nukleus. Elektron ini akan mengelilingi nukleus. Ya. Oke. Seterusnya. Oke. Nah, inilah yang cikgu terangkan tadi ya tentang dia punya petala itu ataupun lorong. Ya, petala pertama, petala kedua, petala ketiga. Ya, nukleus. Oke, petala ketiga. Tapi di sini contoh dia berbeda lah dengan yang tadi ya. Di sini dia 28 18 ya, 28 18. Oke, juga harap jelas lah di sini ya tentang macam mana kita nak baca ini ya. Dari dalam ya, petala pertama itu di dalam, bukan dari luar. Di luar itu petala ketiga. Kalau ada 4 petala, 4 petala lah. Ya. Kalau dia 2 petala saja. Oke. Susunan elektron atom sulfur. Oke, sulfur ya. Oke, sulfur mempunyai nomor proton 16. Oke, maka satu atom sulfur mempunyai bilangan elektron dia 16. Oke, 2 elektron disusun pada petala pertama, 8 elektron disusun pada petala kedua, dan bakinya 6 elektron disusun dalam petala ketiga. Jadi susunan atom sulfur adalah ditulis sebagai 286. Oke, 286. Macam mana 286 itu? Seperti yang coba kita tadi lah. Kita baca daripada petala pertama. Ada berapa biji di sini? 1, 2 kan? Oke. Oke, untuk petala kedua ada 8. Macam mana dapat 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lah 8. Oke, seterusnya petala ketiga ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Begitu dia punya cara penyusunan. Oke. Juga harap jelas lah. Oke, susunan elektron duplet dan juga susunan elektron oktet. Apa dia dua ini ya? Oke, susunan elektron duplet merujuk kepada susunan elektron yang stabil lah. Yang stabil. Yang mana dia mempunyai 2 elektron pada skala pertama.
Oke, susunan elektron oktet pula ini ialah susunan elektron yang stabil yang mempunyai 8 elektron pada petala terluar. Dia stabil, tidak ganjil. Ya, stabil, dia tidak ganjil. Ini mudah lah, ya mudah paham. Oke, 2 dan 8. Oke. Dia bukan 7 di luar ya. Oke. Oke, kalau duplet ada 2 elektron pada petala pertama. Kalau oktet ini ada 8 elektron pada petala terluar. Oke. Pembentukan ion positif dan ion negatif. Oke. Kebanyakan atom mempunyai susunan elektron yang tidak stabil. Oke. Maka atom-atom ini akan cenderung untuk membentuk susunan elektron yang stabil. Oke, maksud tidak stabil ini dia tidak seimbang. Satu contohnya sepatutnya dia 6 kan baru seimbang. Nah, ini dia 7. Dia tuh 7. Ataupun sepatutnya dia ada 4 tetapi dia ada 3. Nah, itu yang bermaksud tidak stabil. Oke, atom nitral membentuk ion melalui pendermaan elektron pada petala terluarnya kepada atom lain atau menerima elektron pada petala terluarnya daripada atom lain. Apa maksud petala terluar ini? Nah, petala tadi ada dikira daripada nukleus kan, 1 2 3. Nah, jadi kalau dia mau derma itu dia akan keluar. Nah, daripada petala pertama mungkin pergi petala kedua. Daripada petala kedua itu mungkin dia pergi kepada petala ketiga. Ya. Hal ini adalah bagi mencapai susunan elektron duplet ataupun oktet seperti yang cikgu nyatakan di sinilah. Oke. Nah, jadi di sini sudah stabil kan? Nah, maka kita kata dia sebagai duplet. Nah, di sini dia stabil. 4 2 6 lah 8. Nah, dia sudah stabil. Oke. Oke, seterusnya pembentukan ion. Nah, masih lagi ion negatif, positif, negatif. Oke, apabila sesuatu atom menderma atau menerima elektron, atom itu menjadi zara bercas. Nah, apabila sesuatu atom menderma atau menerima. Kalau atom itu menderma atau menerima elektron, maka dia kita katakan sebagai zara bercas. Ya, zara yang bercas. Oke, ion positif terbentuk apabila atom unsur logam menderma. Ion positif. Cas tadi ada cas ini kamu mesti tahu ya, ada 2 kan? Satu cas positif, satu lagi cas negatif. Oke. Kalau ion positif ini, bila berlaku ion positif apabila atom unsur logam menderma elektron. Dia menderma. Oke, ion negatif pula terbentuk apabila atom unsur bukan logam menerima elektron. Menerima elektron. Oke ya, dia menerima elektron. Oke. Boleh paham ini? Oke. Berasa jelas lah di sini ya. Kamu tengok balik dia punya kenyataan itu. Oke, mari kita lihat pembentukan ion positif magnesium. Oke, atom magnesium 282 ya, 282. Oke, 282, maka dia menderma elektron. Oke, dia menderma elektron keluar. Coba kita tengok balik. Coba kita tengok sama-sama sini ya. Oke, dalam atom magnesium 282 ini ya, di dalam dia ada 2 kan. Kemudian di belakang ini dia adalah 8. Oke, di luarnya ada 2. Oke. Jadi apabila dia menderma 2 elektron. Ya, dia menderma 2 elektron. Dia keluarkan kan? Maka dia tinggal 2 petala. Sebab apa? Sebab 2 ini dia sudah dermakan. Oke, 2 ini dia sudah dermakan. Dia sudah keluarkan. Maka yang tinggal menjadi ion magnesium. Asalnya dia ini atom kan. Balik kepada sini. Macam mana dia jadi ion? Ini nampak. Oke, atom ya. Atom. Ini atom kan. Dia derma 2 biji. Dia keluarkan 2 biji. Apabila dia derma, kalau
Kalau kamu lihat balik kepada definisi di sini, dia menderma maka dia jadi ion. Ion positif. 2 tambah. Oke? Udah paham? Oke, kita pergi kepada yang seterusnya. Ini pula pembentukan ion negatif. Pembentukan ion negatif. Oke. Atom klorin ini dia 287. Dia 287. Macam mana 287? Oke, ada 2 di sini kan? Oke, yang petala kedua ini ada 8. Tak percaya coba kamu kira lah. Oke, yang ketiga, petala ketiga ini dia ada 7. 2, 4, 6, 1. Jadi 7 lah. Oke. Seperti yang kita bagi tahu dia perlu seimbang. Maka dalam situasi ini dia perlu terima 1 elektron. Elektron itu dia terima 1 elektron. Jadi pembentukan ion negatif bagi klorin ini seperti dalam gambar yang kedua, yaitu daripada atom dia menjadi ion klorida. Daripada 287 menjadi 288. Jadi di sini dia negatif lah. Oke. Dia sudah jadi ion, ya. Jadi atom kalau dia derma sama ada positif atau negatif, maka sama ada dia jadi bertambah ataupun berkurangan. Oke. Juga harap kalau tidak jelas kamu boleh ulang baliklah penerangan cikgu ini ya, sambil merujuk contoh ya, merujuk contoh lah. Oke. Jadi kita sampai di penghujung sudah 8.2 ya. Juga harap apa yang cikgu sampaikan ini boleh membantu Anda lah kepahaman Anda dalam tajuk ini. Oke. Tidak paham lagi kamu ulang balik dengar. Oke. Jadi terima kasih kepada semua ya. Oke, nanti seperti biasa cikgu akan share pada channel YouTube dan kamu boleh lihat di sana lah. Oke, kita jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri, jumpa lagi. Bye.